Chwng tini phaimani hinkhe Maharaja dagimung bai, Bubagra dagimung bai, parago bura buri tongnai rokno je chuktwi gamsa kaisa kaisa phano chwng omo chuba laisinai hwnwi phailaijamani. Ro bothong to bumani ro. Jesuk chukya rokno chwng je chuktwi khlaiwi chwng gamsa kaisa rwlaiyo hwnwi chwng khlaijakha, bono sokat nadi hwnwi chwng. Nini bwkhao bahai ma tongjakha ani yong? Tripura Motha ayok lok thung ino suko thaisa. Oh, haji mahma. Tripura Motha hwnkhe ayok lok thung, ayok lok thung. Hade tini chwng Tipra Mothani wngwi nai kisisa chini marino chwng narwgwi tonglaijakmani kaisa chini Tipra Mothani wngwi nai chwng kisa gamsa baklainai hwnwi, randi tei kwkak kiki rokno chwng Tipra Mothani hoite chwng gamsa baklaini hwnwi para Tin Goria para chwng hai haino tini o gamsa baklaiyani hi chwng tabuk chaitogwi tongo, chubamungno chwng chaitogwi tongo, jotono tabuk chwng hinglai tongo, chwng gamsa baklaiyani bagwi. Tabuk chwng chini jatini rinaino kanglaiwi nai chwng tabuk Tipra Mothani wngwi chwng gamsa baklaiyani chwng tabuk hinglaiwi tongo. Tongra khode, tongra khode. Hindi, hindi, hindi. Norok hinglai di. Omo gamsa, chwng phailaimani khe gamsa, chini bubagra, raja, maharaja, borok homani bura buri rokno parago rojadi hwnwi, chwng hakhe phailaijak bwle. Hathai hapung Greater Tipraland. Chwng chini manthaino mangani bangwi chwng kebono lachiya kiriya hathai hapung Tipraland. Greater Tipraland. Bubagrani dagimung bai, Maharajani dagimung bai, je parago bura buri tongjaknai rokno gamsa kaisa phano chubajadi hwnwi bo samani ba chwng hakheno gamsa kaisa phano hiyali rwlaijaksinai hi phailaijamani. Samung tangnai rok. Tei ede thikpa khai paijadi. Bubagra ayok lok thung diba? Bubagra le. Do hambai, dhonyobad. Phailaijamani hinkhe chini Maharaja dagimung bai, Maharaja samung samani bai, nirok parago je bura buri tongjaknai rokno je chuklaitwi, je chuklaitwi nirok khailaidi hwnjakma ba chwng gamsa kaisa phano chuba laisinai hi phailaijamani. Bubagra ayok lok thung hwlang si, hwlang si di. Hinkhe bukhuk tini chwng bubagra je twidulmani sokatno nwng nawi nini bwkhao bahai ma tongjak? Khusi wngkha. Khusi wngkha. Khusi wngmani yagulo bubagrano nwng bahai khe kokno kwcharna muchuk? Kaham khe chwngno tongrwdi hinwi kwcharna muchungo. Acha, hambai. Yong, chwng tini phaimani hinkhe je bubagra chwngno dagimung kaisa tongo, pandemic ni twigwi COVID-19 ni bagwi chwng chukti chuya twi je mansak baja hoja thanglaimaya ba gansa kangsa khe phano chubadi hwnwi bo chwngno bubagra dagimung bai chwng tini Tipra Mothani wngwi Sunasora village ni committee ni theke chwng tini chwng Birchi burano je chwng Tipra Mothani bagwi chwng chubani phaiwi chwng chubao. Omo yong bwrwi bai yong chwla jon kaisa do. Yapha, yapha, yapha. Omo chwng gamsa Tripura Mothani hoite bubagra bo kobokmung bai buri bura rokno je chuktwi rwlaijadi hongwi chwng ihi bo kobokma bai gamsa jono kangsa phano rosinai hi bura buri rokno phailaijago. Rajani dol. Rajani dol, raja, raja. Khulumbai de, khulumbai de. Chwng tini phailaijamani hinkhe chini Maharaja dagimung bai, Maharaja samung bai, Maharaja chwngno sai rohorkha, parago jara bura buri tongjaknai rokno gamsa kaiphano chuktwi chuya twi rwlaijadi hwnjakma bai chwng phailaijamani. Hai chini desh wng ha, ma holo lai lang sa. Hai. Bubagra ayuk lok thung hong. Lok, bo ho se dang yang lang ka. Bubagra ayuk lok thung hong. Bolok tisu nung pa un ya ko. Doi number. Hey, ri na phaidi ri. Ri na phaidi, hey. Ha, puja to. Lung je to. Lung je to. Hai, right. Hai, right. Ole amoni batai sa. Nai tongla. Bubagrani dagimung bai Tripura Motha trep ta khe omo je chuktwi phano Bubagrani dagimung bai boni nai hor mung bai khe omo gamsa gam kaisa kiyal kiyal. Omo aluni bak. Laisa dorwana. Dai phai dai hoi tongo, ta phano. Tini chwng chini Tipra Mothani wngwi dagimung tei chini Maharaja uansugwi boni je uansukmung bai twi dulma bisingo chwng chini Ompi area ni wngwi, Tingoria ni wngwi chwng kaisa chini chini okra chakrano chwng jesuk sak jora chwng gamsa kaisa rwphano chubanai hinwi chwng dol dol khlaiwi chwng tini bagwi tongo. Hade. Chwng tini o phaimani hinkhe je bubagra je chwngno Tipra Motha wngwi nai dagimung kaisa koktum rohormani je randi birsi bura khora kompano COVID-19 jorao baja hoja thangwi birsi bura rok thangmaya. O tongmani jorao chwng tini Tipra Mothani wngwi nai bubagra chwng bubagra dagimung bai chwng tini chukti chuyatwi gamsa kaisa chwng sokar dowani bagwi chwng phaiwi tongo, sokar yapharnai chini borom gwnang Basanti Rani Jamatia no ang hiyal yaphardi hwnwi kobokjago. Kok khe omo hai siyao, chwng tini chini raja bo dagimung bai kaisa twi chwng joto bura buri rokno gamsa kaisa chwng sokar rwlaino hwnwi chwng salaijakmani se. Tini chini takhuk okra no chwng chini Tipra Mothani wngwi kaisa jesuk sak chwng gamsa kaisa phano rwlaino hwnwi chwng nokbrwng nokbrwng chini Tipra Motha ni twi chwng thamsa marwi no twi chwng hingnai tongo. Tabuk chini gamsa rwjaknai chini Uttor wani wngwi member je borom gwnang je Milon Devi bono oi hiyadi no yapharnai. Hambai. Chini chwng tini bubagrani twi dulphang bai, tini bubagra dagimung bai chwng tini o Tipra Mothani wngwi je Sonasora Panchayat ni torof thai khe chwng bubagra dagimung bai chwng tini kisisa gamsa hwnwi chwng bubagra dagimung bai chwng chubani phai tongo. Chuba tai yapharnai chini borom gwnang Phul Kumar Jamatia no yaphardi hwnwi ang kobokjago. Phari chwng kisa kok tam swnglainai chini takhuk. Tini o chwng chini bubagrani twiphang bai tini chwng chukti chuyatwi chini birsi burano chwng je bubagra dagimung bai tini o kisisa chukya marino chwng tini twiwi chwng gamsa kisisa chubawani phaio. Yapharnai chini Sonasora village ni member Bosonta Rani no gamsa yaphardi hwnwi ang kobokjago. Chwng nok nok, nok nok guri laiwi chwng Tipra Mothani wngwi nai nok nok guri laiwi chwng gamsa bak laiwi tongo. Je bubagra dagimung bai chwng tini thansani lamano twiwi chwng joto dole dole bwrwi chwrai jotono guri laiwi gamsa bak lai tongo. je thansani marino twi joto chwng thansani lamano hingwi nai dukho kosto satungno satung hwnyawi chwng tini o kha baksa khuk baksa khlaigwi gamsa baglai tongo. Hambai. Chwng tini chini bubagra raja bo dagimung bai, uansukmung bai, uansugwi chwng boni je uansukmungno chwng khlainani hwnwi chwng tini nokbrung nokbrung gurlaiwi randi randano chwng je chuktwi tono chwng gamsa kaisa hiyali rwlainai hwnwi chwng uansuk laiwi tini gurwi tongo. Ta bono hiyali yapharnai chini member borom gwnang Basan Koram ni jona. Haini hai chini tei takhuk roksa oro nokni nokphang haini hai bono chwng gamsa kaisa yachakna di hwnwi chwng. Bukhukjwk tini rajani je nahormung bai chukyano gamsa kaisa manwi nini bwkhao nini bahai ma tong? Kaham khe ma tongo takni, dolni bagwi hambai khe belai manlai di, teibo tolai di. Ang belai khe Pradyut no hajakno ha. Ang Rajkumar bwsa hwnkhe no se nakhamo. Ang khaliya. Tini chwng phailaimani hinkhe, chwng tini phailaimani hinkhe, Maharajani dagimung bai, rajani dagimung bai gamsa kaisa phano buri bura rokno chubadi hwnwi sajakmani ba chwng phailaikha. Gamsa kaisa. Tamo berai. Chalo. Chwng tini phailaijakmani hinkhe Maharajani dagimung bai, chini bubagrani dagimung bai, chwng tini phailaijakmani hinkhe je kamio bura buri tongjaknai rokno je chuktwi chukyatwi je chukjakmano phano rwlaidi hwnjagwi chwng phailaijakmani Tripura Mothani torop tei khe. Gamsa kaisa phano rwlaijak sinai hi chwng phailaijakmani ta. Kaisa khe dabi phailang kha ta. Haiya, kwbangma tongo. Hambai. Omo bubagra chubama se. Raja rohormani. Omo raja rohormani raja. Mongla Devi de ko Mongla Doni. Mongla Doni le sabo khe. Borni jaga o bo. Oh, phele dai. Omo Tripura Mothani torop tei khe. Karwi tongma khna ka. Ta karo khoni ta. Omo gamsa bubagra dagimung bai, Maharaja dagimung bai. Omo gamsa je chuktwi rwlaijadi hwnwi Motha song jono kangsa phano rwlaijanai hi phaimani. Raja dol, raja dol. Joi joi wngdi, kaham khe no hamwi chalaiwi chwng ma tong khe wngkha haya hambai. Thanglaiya. Hambai. Hinkhe takhuk nono ang kok thaisa swngnai je bubagra chuktwi chuyatwi gamsa kaksa bakmani no nini bwkhao bahai ma tongjak? Khiri. Nwng belai khe de nwng gamsa mamani bagwi belai khe de khatung. Khatungo, khatungo. Oh, khatungo bisingo Tipra Motha je bubagrani dol chwngno Tipra Motha no bahai khe no kok kwchar muchuk. Bono bo hajago. Chwng kaham khe no tonglainai. Hayao chwng thanglaiya. Borokno buino hakhe ma khaya, hakhe ma sokya hinwi chwng phalaiya. Buthu khe chwng tonglainai. Samung thung, homung thung, chwng buthu khe tanglainai. Koino chwng phalaiya, aswk ani kok. Hambai, hambai. Belai kheno takhukno hambai. Hinglai de. Chini takhuk nwng tini o gamsa twmani bagwi twikha? Chini Tipra Mothani twiwi kaisa chini raja je kok samani, bono chwng je suk sak chubalai hwnwi chwng nokbrung nokbrung guri chwng ta baglai tongjak. Acha, hambai chini takhukno. Phaidi. Sadi nwng kok sadi, nwng kok sadi. Chwng sai tong hwn ble. Chini kaisa motha chubamani chwng gamsa kaisa baglaijak.